Aprovechando, queremos mandar un saludo para la gente de Pino Zacatecas, para la gente de la Plazuela, para la gente de Los Arquitos, para la gente de Tlaxcala, también para la gente de la Santa Cecilia, para los vecinos, ahí para toda la gente que nos siguen viendo ahí en directo. Y saluditos para el barrio de la Santa Chila, cumbia colombiana, Santa Chila, Colombia. También para la gente de San Luis Potosí, hay para los seguidores de la parranda colombiana, también para la gente de ahí de Salinas Hidalgo, San Luis Potosí, también, claro que sí, cómo no. Y así suena el acordeón de Oscar López y la parranda colombiana. ¡Uy, uy, uy! ¡Sabor! Y así suenan los timales de Luis, de Fernando, el Zumbador.